Naimbag nga oras tayo amin na sa ngapada. At tuwing nga ruden, tika back to back, ti man laing ni Manong Nemi, ti programa nga napauluan. Kumusta ka itan kasin? Problem of the day. Programa apakaibasan ti surat pakasaritaan ti parikot iti biyag ti may sangag problema apagayam tayo. Kaya nakidkid daw ti pamalakad tayo. Kaya ito'y manen ni kasin nyo ayong-yong umay manen mangibasa iti maysa asurat. Surat nga agapu kini Nicole iti Ilocos Norte. Bene nga rin di surat ni Nicole iti Ilocos Norte nga napadayawan nga maibasa na tanga oras. Tangal daw. Kat kasuiman tilinahon ti surat na. Dear Kasinyong, may sakmet kadagiti naruay unay nga mang subsubaybay iti dayto nga programa yo kini Dadim. Ket naalak met tiriknak, naawis met tiriknak nga nangisurat ti pakasaritaan ti parikot ko iti biyag iti dayto nga programam nga problem of the day ket namnamaik nga dantumet ti maitedyo nga balakad kanyak. Katala inakman nga rodrogyan ti agsalaysay. Umayakon. Sino ka taday ka? Naibaga malim mo, Nicole. Ay, kunak tupay nga si Kamanen, Kobe. Umay ko kumaitad dati kinid daw mo kanyak. Oh, talaga? Nagatang mon? Wen nga rod, iso nga dag dito eh. Ay, agyaman na, Kobe. Sige, sige. Sumrek ka nga rod dito uneg ta, agtungtung ta. Ay, agyaman na. Kalagtugaw ka. Thank you, Nicole. Ayan na, Jay, ginatang mo. Iso ka di deta, naka paper bag. Wen, adto yo. Wow, wow! Modelo nga cellphone. Wen, kaskid daw mo. Kat ko nang nga daan ti dati nga cellphone mo. Iso nga yung katangan ka di brand new. Uray Oppo nga deta ti latest nga anada. Nga model da. Ay, nagsaya at launa yun Kobe. Huwag napintas pa iti camera na dito eh. Mahilig akmet nga rin nga camera, picture. Awan ti anyaman na. Siguro kat sungbatan nga tamot itan, Nicole. Anya? Kat nagatang kundi kayat mo. Detakid daw mo nga baro nga cellphone. Napayagak nga agar-aram kay kan. Kwa. Anya nga kwa. Kukuhan. Ay saan pa'y Kobe? Anya nga ron. Agtutur ka ta. Ken saan ka nga sumuko no saan ka pa nga sungbatan ita. Kaya't ko nga tingitingin nga nalaing tiriknak sakbay nga sungbatan ka no sakbay nga makiinayatak. Ha? Maawatan na kuma. Agyaman na ka. Dati cellphone nga ginatang mo. Ayan, shout out kay ni Porman Samyong, kay ni Architect Jepong Kiko, kay ni Uncle Ray. Yeah, sana all napariir ti kalapaw na. Jayan ti kalapaw kano nakasin na Arnel Sambusunido. Uri awang kuryente Nalamis na ta dyan, nag-imas ti maturog sa jay ko na. Hello, may ni Maricel de la Cruz, Lourdes Queja San Jose, ni Princess Corpus. Ken Bencio Sabugo. Agtutudo ano pa di Quezon City. Ay na Nicole. Nanang, mabainak launay data kadagiti karuba. Taapi met mabain kayo kadagiti karuba nanang.
Kaday ta nga aramidem Anya nga raramidin nanang? Dahi ta agar aram king ka nga Kobe tinagan na. Oh, we nanang. Ket ti damag ket inla ko nagayam ti inla ko na iti kabarangayan tayo ti dua kano nga baboy na. Tapno magatang na laing dagiti kiddaw mo king kuana. Ay gatangan na kagayam ti baro nga cellphone mo. Anya? Wine. Ket di naglakwan na kano ti dua baboy ti ingatang na dahi ta cellphone nga kabarbaraw. Nga inted na king ka. Akit mababainak o unay ata isot sarsaritain digiti karuba. Bebe anyo ta ida nanang. Anak ko, saan nga rumbay nga tilaad na ngamin nga pagpagatang mo ka dagiti agar-arim king ka. Yan nanang mat. Ala, kat ul-ul-dutam mo't ngamin idahan. Anyang ul-ul-dutan? Agit kaslaki ni Puksi. Diti may siya nga agar-arim king ka. Nagpagatang ka iti laptop. Inted na. Di mo mo't inaklon adagos. Diti Mario. Kwentas ken bracelet mo ti inted na. Ni Topper. iPad mini. Sakit ita, baro nga cellphone ti inted king ka, dahil nga Kobe. Ket man ano kumananang no, itid da ti kidawik, kaagar-arim da nga ron. Ket siyempre no, da kahit ko nga kidawin na ket itid da. Ay balasan ko, saan nga nasaya atir aramidam. Iso nga ron ti pang sintira kadakwada nanang, no talaga nga ay ayatindak madlaeng. Anya? Ay ayating kaunay, ading ko, Nicole. Si kalat tati aday ti panunot ko. Isang managawid akmanen dito Pilipinas, manipod sa Hawaii. Manong Pijong? Kata, kasti kariking ka, idi agchat-chat tapay laeng. Ited ko abi na kayat mo. Basta mayat na klaeng. Ken na, alang kan tupay sa Hawaii, nung asawa ka. Di mo ka di kayat. Agpaiso, Manong Pijong? Wen, agsapsapulak karot ti asawaek. Ala, panunutek man nga nalaing manong Ika na kiti gundaway ko nga mang tingiting ti kaririknak king ka manong. Ay, di mo ko mabaybayagayin Talaga nga kahit kunti agasawa. Angim sa anak nga apurain manong Pijong. Ngem no talaga nga ayaten nak. Ket igatangan ako mga rod ti motor ko amiyo manong Pijong. Masapol ko ngamin ti motor nga service ko. Motor? Anya? Ket apay napamulagat ka manong Pijong. Agim saan ka pa nga nanubiyang im adan pagatang mo kanyak. Naimot kan samat nga hawayano manong Pijong. Pang sintirak nga rod king kano na pudno ka kan agpaiso da kita ibagbagam. Wenno ikarkarim nga itad mo amin nga kayat ko. O itapay laeng agar-arem ka ket agked-ked kan. Anyan to laki din ito nobya na ko nga naalam ton di kay kayat mon kanyak manong. Ay saan ading ko? Sang anak nga kasyay. No ikarik ket tong palag. No ibagak nga itid ko ti amin na kayat mo ket aramidek. Ala, bayam. Tay gatangan kanto ti motor mo. Anyo ti kayat mo nga motor aya? Nyati ko mamiyo manong. Nyati brand new nga miyo. Ay sige. Igatangan kanto ti motor mo nga miyo. Itid ko kas pagayatam, Nicole. Anyim deti brand new manong ajak kay ti second hand wen? Sige ading ko. Sige. Brand new nga motor ti gatangek para kin ka. Kablawan met ni Manuel Barlam Bejek Jr. ni Bakit na nga Adaji Hong Kong ni Harlin Ruiz Bejek nga madamamet ti ding nga kenbuya na. Ayan, shout out kay ni Louie Buen nga kapso-kapsot signal na. Hello pa kay ni Eddie B. Adu dagiti agar-arem kanyak kasinyong amin da adan inted da kanyak. Kaaduan kadakwada ket dagiti medyo natataengan. Ada dagiti ada mabalin na. Angem ni Kobe iso tiya na isang sangayan kadakwada ta isulaeng ti kasadar ko nga agar-arem kanyak.
Ken iso ti kagapuan kadakwada ta mestizo. Angem iso ti kanumuan. Iso ti kapobrean kadakwada. O kitain, inlako na kanopay ti duwa nga baboy na magatang na laeng tikid daw ko nga baro nga cellphone. Ket dayta nga aramid ko ket saan alimed kininanang. Banang nga panguungtan na kanyak. Taul-uldutak kano dagiti agrayo kanyak. Angem kunakmet ket dayta ket wagas ti panubok ko kadagiti agar-arem kanyak iti aramida. Agingga nga naglabas pa nga rod dagiti aldaw ket inggatangan nga rod ni Manong Pijong iti brand new nga motor Amiyo. Ket kastoy man dagiti simmarunopay apasamak. Oh, dayta. Nagatang kuntikid daw mo, Nicole. Siguro ket sungbatan nagkatamatitan. Nakaragsakak Manong Pijong. Nagpintas deti baro nga motor nga inted mo kanyak. Angem agtutor ka kumalaeng Manong. Ano niya? Kayat mo nga sawon saan nakpe nga sungbatan kalpasan nga ginatang kuntikid daw mga brand new nga motor. Saan kumape Manong? Angem ay ayating ka unay Nicole. Ket saan tulaeng nga na motor tigatanga ka para ken ka no sungbatan nak. No kayat mo agad igatangan kan tupay ti kutsem. Agpayso Manong? Igatangan nak ti kutse? Ay ketwa na. Nulakit di aklunen na ko Nicole ading ko. Igatangan ka iti kutse. Saan lang nga basta kutse no diket brand new. Dati nakapimpinta sa kutse. Ikat oray sa anak pa nga nubya. No adda kayat mo nga itad kanyak. Mabalin met lata Manong Pijong. Awatik lata Ha? Manong, kayat ko nga tingitingin nga na imbag ti riknak. Sakbe nga iitnag ko ti desisyon ko. Ang ima, adda ka dinamnamak king ka Nicole. Day talaing tiket kong maamuan. Saan nga asi-asi ti presyo na data motor nga ipagatag mo. Bakamot no awan ti namnamaiking ka. Kaya't kuprang kain na kuman ading ko. Tapno amok. Adda nga rin ti pagsasao Manong Pijong. No adda anos, adamit lamot. Tinaanos, kukuha ni Apo Diyos. Saan ka di? Ti tenor ti saritam ading ko, kat kasla adda namnamak Kat kasta nga talaga Manong. No naanos ka, akit adamit lamot ako nada. Ay, sige. Agan anos sa garod, ading ko. Tabarang no pumayso ti sa nga no adda anos, adamat lamot. Naibagpay pa nagbibuyakin Marilyn de la Cruz Arsiaga. Kasama tayo kinikasin Freda Sabado Reyes, Jerwin Bitana, kablawan namin ti Bitana Family of Abra. Hello pa kinikiwas Mimi. Adun dagiti collection ko nga agapo ka dagiti agar-arem kanyak. Ada laptop, ada bracelet ken kwintas, ada cellphone, iPad. Sa ita damiyo nga motor ken adupay dagiti dadumapay nga kinid daw ko katakwata. Hey, Nicole, anya to bubram balasan ka. Nanang, anya to bubram? Kuha nanang. Inornos ko man dagiti nagkaadto nga ininted kanyak dagiti agar-arem kanyak. Ay, nakadado nga kita collection mo. Ngayon puro dinawat amin. Pati motor, Diyos ko, aya. Ngayon awamot pa iti may nga sinong batang kadakwada, balasan ko. Anya dayta, popularity contest. Nga no sinot kaadwan ti maitid, no sinot kaadwan ti kwarta, isot makoronaan. Nanang, amang ano manayunan man tas collection mo. Anya? Amang ano manayunan man itan dayta collection mo, kunak. Anya ti kahit mo sawin, nanang. Adda ni Jimmy dita salas. Umay nakamot pa siya rin ka na. Ha? Ni Jimmy? Warn. Ita nga min timbiling ko nga aldaw nga umay namet dito'y balay nanang. Di yun lang nakita no, adda bit-bit na. Adda baga bit-bit na. Ay, sigurado nga ti pinagatang ko kengkwana ti linaon di bag nga bit-bit na. Anya, adda man kinid daw mo nga gatangan ditang agar-arem kengkan.
nagpintas. Talaga nga inkarkarigatam nga ginatang dito nakangingina nga DSLR nga camera. Jimmy. Una, gapoy tinalaos nga panagayat ko keng ka, Nicole. Ay, magustuwak launay. Sapay branded. Amumit nga mahiligak nga picture manong. Ay, agyaman ano na gustuham. Nicole, ading ko. Awan ti ayan yaman na basta sika. Urean niya ti kayat mo nga pagatang itid ko. Lakit di ka bailak nga gatagan. Bilibak keng kamanong. O nakapinpinas ka talaga. Ada ka dimot lang namnamak keng ka, Nicole. Sugbatan nak nga tamot itan, tanagatan ko dayta nakangingina nga kameram. Ha? Kuha manong Jimmy. Kaya't ko nga maamuanan tigasat ko, ading ko. Di la mabalin manong nga, ikanak pa'y tigundaway ko nga mang panunot nga nalaing ti idat-daton mo kanyak nga ayat. Tadi ka kadi pa'y nakapanunot. Nakabaybayagan nga agar-arimaking ka. Ang kaya't ko ngamin nga sakbay nga iyat nagtidesisyon ko manong, masiguradok tirik na. Maawatan na ko ma. Na Nicole, maawatan ka. Mala, agan ano sa karod nga aguray ti desisyon mo. At damot siguro namnamak na dinakmot pa'y binasted saan ka di. Ay, kitwen manong, kasta nga, mapanakasta. Sige, alagarod, agyamanak no kasta, Nicole. Nicole, balasang ko. Nanang, panagkita ket rumbeng nga pumili kan kadagiti agar arim king ka. Jack may karod kaya ti agasawa nanang. Anya? Sa maysa, awan pa'y tinapilik kadakwada. Kat anyalat bayag mo nga agpili. Nanang, wano taktikam kadilaeng ti saan mo pa'y lang nga panagpili. Tapno adu pa'y ti mauldot mo kadagiti agar arim king ka. Ha? Nanang? Saan nga nasaya aday tangar aramidin balasang ko? Mababainak unayan kadagiti karuba. Sarsaritaan da kan gapot laing mo nga umuldot. Imbag ket di atat taga sa bali nga lugar dagiti agar arim king ka. Ta sigurado nga awan ti mayat nga mangarim king ka nga taga dito'y lugar tayaw. Ta amuda nga rod ti aramid mo. Amuda ti ta ugalem. Nanang? Ti kaado nga pagpagatang ko kadagiti agar arem kanyak ti panguungtan ni nanang kanyak kasinyong. Tasarsaritayan dak kanon dagiti karuba gaputi laing ko kano nga umuldot. Ang imuray no anya ti mangeg ko iti inak. Sumrek iti may sa alapayag ket rumwarmet la adagos iti may sapay alapayag ko. Wen kasinyong saan ko nga inkan kano dagiti adu nga sarsarita dagiti tattao kanyak. Aging nga naglabas pa dagiti aldaw ket kastoy man dagiti si marunupay apagteng. Nicole, ading ko. Manong Pijong, napanak manin nagpasupli iti dolyar. Ket ne, alam dati 20,000 ta da pagpatarimahan nyo ti balayo. Sang kaibagam nga awan pa iti kwartayo. Ket masapul nga masukatan ta atepyo. Agyaman ak Manong Pijong Ay na, isaan mo nga awatin dahi tangang kantidad, Nicole, anak ko. Ha? Taapi ko mga saan nanang idinto ta grasya dahi ito ititid ni Manong Pijong. Ay, di mo ko mapagkidkidan dati itid ko, nanang. Ay, nanang ko na kuma. Ay, si kamit Manong Pijong. Di ka pa sinungbatan nga maikaglisen ti dilam nga mangawag ti nanang iti inak. Eh, barbare nga rodosong batan na kun kunak. Aglalo ket inikang kay ti pagpatarimaan yo't balayo. Tiket alistom nga nang dakulap dayta 20,000 si ka Nicole. Isublim dayta, nakababain ka ni Pijong. Nanang, adut kwarta ni Manong Pijong. Hawayano nga rod. Uray nagababain. Manong Pijong, saan tansa nga makapagsarita nga nasaya at ita gapo ni nanang ko. Kontrabida matisuna.
Iso nga, agawid ka pa ilaing ta, baliwam to ti umay. Ure ket nadakulap kumetten deti 20,000 nga inted mo. Tapatarimaan kon to deti balay mi. Sige, sige, Nicole. Isublim ko na. Saan nanang? Kababa, inisublik. Impadawat na. Inted na lang arutin, isublik pa. Lababaan mo nanang. Nana, tulong ko kada kayo. Ala, inak pengarot. Sa balyak to ti umay. Ala, sige, Manong Pijong. Thank you, ala ti 20,000. Awan ti anyaman na, Nicole, basta sika. Nana, inak pa, baliwag ti umay pumasyar. Awan pa'y tinapilik kadakwada ko na kininanang kasinyong emlimed kengkwana, ket adamay sa kadakwada nga nakarik na akon iti ayat. Adamay sa kadakwadan nga iso ti inked kon nga sungbatak aklunek. Nicole, Kobe, nadamag ko nga inik ka nakakano ni Manong Pijong iti 20,000. Agpaiso ka di. Wen Kobe, pagpatarimaan mi iti balay mi. Kusa namat nga inted, saan ko nga tinawat. Idi bagaklaeng nga naperdi ti atep ti balay mi ket nakigtutaklatan idi napanmet nagpasuplit dolyaren sa nakinik kan ti 20,000. Ket sika, ikanakadimet ti kasi nga kadakkel nga kantidad, Kobe. Akit nukid daw yung makita. Aramidek Nunasken nga umutang aramidek. Tapno maipakita klaeng nga talaga nga ay ayating ka, Nicole. Talaga nga ipatpatig na kaya, Kobe. Idi damo, inlakom ti duwa nga baboy mo. Tapno laing magatang mo tikid daw ko nga cellphone. Ket ita, ibagak nga ikanak 20,000, umutang ka, gapulaeng tayo ayatin nak. Kasta ti panagayat ko keng ka. Ala, uray saan ka ngumutangin, Kobe? Ha? Nicole? Saan ka nga umutang? Taada ka din napilim kada kami nga agar-arim keng ka. Iso nga saanin nga naskin nga agkid daw ka kanyak? Wen, pudno ti ko nam. Addan napilik. Ha? Ni ka di Manong Pijong nga hawayano? Tayo iso ti nakaitid keng ka, ti dakila kantidad, Nicole? Saan nga ni Manong Pijong? Siya sino nga ron? Ada ka di penangtid king ka, ti dakila kantidad, ngem ti 20,000 nga inted ni Manong Pijong? Awan. Sino nga ron ti napilim kada kami nga agar-arim king ka? Sika. Sika. Di ka lang makadlawin. Ha? Siak, Nicole? Wen, agpaiso ka di tinangig ko? Wen, sika tinapili ka ayaten. Siyak nga kapobrean nga agar-arim king ka, ti pinilim? Gaputa saan nga ti kinabak nang ti batayan to'y ayat ko. No di kat to'y pusok. Agyamanak, Nicole. Agyamanak unay ti panang pilim kanyak. Mabalin ka arakupen? Sure. Uray, nobya na kon. Mabalin na ka arakupen. Actually, nabayagan nga kayat ko nga arakupen na. Nabayagan, Kobe. Arakupen ka karot. Mabalin ka agkan. Sige, okay lang. Nobya na kon. Mabalin mo aramidin ang tikayat mo kanyak. Talaga? Sige. Kure ka. Baka agasang sangpit ni nanang mo. Supay anya nga ta intag celebrar. Ag-celebrar? Wen, celebraran ta yung aldaw. Aldaw nga panangaklon mo kanyak, Nicole. Sige. Sa dinungar ti papalanta. Sikat ti makamu usarin ta data motor mo. Tawam mo ti motor ko. Intala ta ag-daten. Ison ati umuna nga palag-date ta, Nicole. Agkas boyfriend ken girlfriend. Sige, Kobe. Mayatak ta ko na. It's kasla agkre-krevak ti samgyupsal. Sa kasla kahit ko agbuyat sine. Samgyupsal? Dete Korean no kwa. Wen. Ken ada kahit ko nga buyain iti sine. Sa intan to pa ag-shoppingin Total ada kwartak. Angem awam mo ti ato nga kwartak, Nicole. Awam pili magasot dito aday ti wallet ko. Okay lang. Si Kamet. Siyak latan ti aggastos Ureta siyak ti ada kwartana. Usaren da dito inted ni Manong Pijong.
Saan tamit siguro maibus da ito eh. At nanto siguro mabati nga igatang ko ti baro nga atet mi ah. Napan kami nga road nagsamgyupsal kasinyong kastaon iti ragsak mi. Sipsiputan da kami, dagiti tattao nga makakita kada kami, talaga nga da kami ket agbagay kani Kobe. Nga iti laplapsat ko, maibagay launay, iti kinagwapo, kinataer ni Kobe. Proud na proud ak, nga iso ti boyfriend ko. Kalpasan na napang kami nagbuya iti sine. Nga iti binuya mi nga pelikula ket adda dati eksena nga makagargari tirik na. Ket iti uneg ti pagsinyan di min napupuutan ken di min naigawid tirik nami ti bara ti bagimi. Nakapapaot nga naglanlanang dagiti bibig mi. Tunggal adda met kissing scene iti pelikula. Ket sabayan mi. Ket idi ta addan dati bed scene wenno love scene iti pelikula. Nga banag nga di mi met matulad iti uneg pagsinyan. Dituyen nga nariing nga talaga tirik nami. Nupay jak inawis, wenno nupay dinak inawis, ken jak met inawis isunang im kasla nagkinaawatan hen dagiti matami. Aksidente pay nga nasagid ko dati adda iti nagbaitan ti lupo ni Kobe ket nariknak nga uming-ingar ti armas na. Kasmet ti panagbabasan ti armas ko wenno ti adda iti nagbaitan ti lupo kasing. Di mi pa inlepas ti pelikula, rimuar kami, ket nagtulag kami, nga dumagas kami, iti nalamiis a lugar. Iti asidegmet laeng, iti mall, nga nagbuyaan mi iti sine. Nag-check-in kami. Ket dituyen kasinyong, nga impaay ko ti amin-amin ko, keni Kobe. Apag serami ti ridaw, di kami nakadanon iti katreng, rinugyan min nga inikat ti pagananay mi, bayat nga agin nagek kami ken ni Kobe. Ket dito nga nakitak, kaslang dagdag pogi points dagiti tattoo ni Kobe ti bagina. Sakit medyo adda abs na. Talaga nga sa anak lakit di nga nagbidot ti pinilik ko na. Dahito ati boyfriend nga proud na proud ak nga mangiyam-amo iti tattao, mangi parada iti publiko. Sakit na laeng nga agrumansa. Kalpasan na ti bibig ko, insarunon na nga inagkagkan ti tenged ko, ti abagak. Aging nga nakadanon iti duwa nga bantay. O kasta una iti panangayayam na. Saan lang nga dagiti dakulap na ti mangayayam iti dagiti duwa nga bantay no di ket pati ti dila na. Akasla aklamat tuwang. Gapo iti ganas nga marikriknak. Iti tamadlaw na nga akasla aklamat tuwang ket impaiddanak iti katre. Intuloy natin ang romansa kanya kasinyong kasla nalalinamutak ti barukong ko. Kasla itala nga makaraman iti babae ni Kobe ko na. Angim na laing met. Adut ammo na kahit asawen. Dating nga makarkaraman. Pimababapay ni Kobe. Kaya di nakadanon dagiti bibig na iti puseg ko, insabay na metten, imbaba ti pantik. Imbaglaeng ta, nakashave, kababain, damo mi.
Kasinyong dituyen. Dituyen, tinakariknak, tinaisang sangayan, naragsak, na isang sangayan nga imnas. Iti taadan ni Kobe, iti nagbaitan, dagiti dualupok. Oh. Talaga nga nakakutkuti, nakalalaing. Nakakutkuti, tidila na nga mga ayam, tirwangan, ti kwebak. Nga itay pailaing, adakang pagsinyan kat nakabasbasan. Kasinyong, dahito'y ati boyfriend. Sa anak nga nagbidot, nga nang pili kay ni Kobe. Ang mga saan ko mga isot pinilik, tadagiti medyo laklakay, ti pinilik, kat baka di ta amo dagitoy. Baka di ta kabailan, dahito'y aramidin kanyak. Ni Kobe, nga panang paragsak, insabay nan sa alangadilan, no dikit inusar na pa yan, ti duwa nga ramay na kasinyong. Mariknak, ti panagruar, ti tubog, manipod kaunggag, kaday tangar aramiden ni Kobe. Diyos ko. Kaday jay pala ngay naramid na ket nariknak nga naglepas akon. Ang hindi pa nagsardeng ni Kobe. Aging nga nagpaminduaak nga naglipas. Gaputa nakaragsakak. Gaputa nakaganganas ti aramiden inaramid kanyak ni Kobe. Kaya't ko supapakan. Sino papakak babaen met? Ti panangkaan ko keng kuana. Nakaparintume nga itirabaw ti katre din to nga nakatakderiso na iti baba. Imbabanan ti brief na kasinyong sana insubo ti tarong na kanyak. Medyo pinungot na ti buok ko. Sa ison tinangguyod ti ulok. Ket naisakmul ko amin ti tarong na. Nagatidog tumet ngamin kasin. Ket dito yan nga binumbaan na. Bayat nga nakasakmul kanyak ti tarong na. Medyo masaktanak. Tapong punguten nak. Okay lang ko nak. Ure ta pinaragsak nak met. No dahito man ti makaparagsak king kuan ket anusak. No pa medyo dumano ni ti karabukob ko no daduma. Maparagsak ko laeng ni Kobe ket anusak. Aramidik ti amin. Kasti panangaramid namin ti amin tapno maparagsak na laeng. Pinagtalikod na. Sumangak ka no iti saba iti bangir. Nakasimet laeng ti posisyon ko kasinyo. Nariknak latan iti likodak ti panangiserrek na daytay tarong na. Ket dituyen. Binumbaan nan. Kasla kami la aso kasinyo. Kobe. Nga urela agutot, urela umutot. Naanginan, okay lang. Kadituyen. No itay ket namin duha nga naglipasin ket mapan manen naglipasak manen. Agad dandan Kobe. Sige. Dandan niya agad naglipasin. Nicole.
Nakaragragsak kami kaniya Kobe kasinyong aglalo ket saan lang nga na minsan wenno namin duha kami nga nagpapasididay ta nga kanito. Dididay ta nga gundaway. Pinamitlo mi kasin talaga nga sinulit mi ti 3 oras iti uneg ti motel. Ket ditoy ko nga napaneknekan ti laing ni Kobe. Talaga nga sa anak nga nagbiddot ti pinilik ti desisyon ko nga isu ti pilyek, isu ti aklunek. No pay idi ket ipatpateg kon ni Kobe ngem ad-adda manen nga ipatpateg ko isuna. Ah, dayta ati boyfriend. Saan nga deti lakay nga uray na to kwartana no di namat ammo ti kastoy nga panang paragsak iti babae. Baka agbabawi ak tumetlaeng. Uray no maited na amin nga kayat ko. Uray no manong nga kantidad ti kwarta nga maited na. No jak tumetla na ragsak awan serbina. Ay, imbaglakit din ta iso ti pinili ni Kobe. Naibagak metlaeng ken nanang tinagbalin na desisyon ko. Sigurado ka katin ta desisyon mo balasan ko. Di ka nga ta nagbiddot nga ni Kobe ti pinilim katakwada. Nga isu ti awan ti mabalin na kadagiti agar-arim ken ka ngem isumit ti pinilim. Eh dinto nga idi kita agdadawat ka kadagiti agar-arim ken ka. Ape nga saan nga tayo Hawaiano, nanang? Dati Hawaiano nga nang ken ka iti motor, nang iti kwarta, nga 20,000. Wenno dati negosyante nga nang ken ka iti laptop. Dati manager nga nang ken ka iti nanginang nga kamera. Ni kid di kubit pinilim, init ka na ka nga agpaiso ti baro nga cellphone mo. Ang ti damag mo ket inlako na dati kakaisuna nga dua ababoy nga taraken na. Isu nga min ti patpateg ko nanang. Iso ti patpateg ba wenno gapo ka dita iso ti kagopwan kadakwada nga agar-arim ken ka. Ken gapo ta iso ti kaubingan, isot kasadar mo. Ti agpaiso nanang ket naminribo ak met nga nagpanunot. Sakbe nga nagpili ak kadakwada. Agpaiso nga nanam ay to ti biyag ko kadagiti nagarim kanyak nga adda mabalinda nga babaknang. Ang baka jak tumetla naragsak nanang no jak tumetla masursuro nga ayaten ida. Ken dede ko namon laklakay da nga amang. Ken saan met nga panangkuyaw nanang. Ngem kasla saan nga maibagay ti kinapintas ko iti gagangay laeng nga langada dagiti daddo mga nagar-arim kanyak. Wen, baknang da. Ang imbaga sa anak to nga naragsak no kadennak to tikas kadakwada nga baknang laeng nanang. Baka met no agbiddotak to. Nya anya sapay kumaata saan ka nga nagbiddot iti nagbalin nga desisyon mo balasan ko. Tauray pay no gwapo ken ubing nga kasking ka. Amangan no di kan tumat na ragsak, no adda madi nga ugali na dahil nga Kobe. Di kan sapay unay amang mo ti kinatao na. Mariknak na nga nasayat nga tao ni Kobe. Iso nga jak lagi din nagbiddot iti desisyon ko nanang. Sapay kumabalasan ko. Anya? Addan na pilim kada kami nga agar-arim ken ka, Nicole? Ading ko? Wen manong Jimmy? Siya sino kada kami ti pinilim? Ni Kobe manong. Ha? Sino ako Kobe? Dati kasadar mo? Ha? Nakasta saan nga siya ti pinilim? Dinto nga, ladingitek manong Jimmy. Maawatan na ko nakadado ti kinidkid daw mo kanya ket inkarkarigatak nga inted amin. Amin nga maganan siya ti negosyo. Inururnong kalpasan na paayan na iti gagem ko ken ka, Nicole. Ang imni ni Kobe nga min tinakarik na agti ayat manong Jimmy. Nga iso ti katairan ko nam ken iso ti kasadar mo. Ket siya nga laklakay nga min ti dayjeng ka Kobe. Siya ti linuklukom. Nagbagasan naklaeng kwinartaan naklaeng. Ay saan ka nga linukom manong Jimmy? Nagbali na ka na pudduking ka. Ket imbagak met nga agtutor kayo. Anya nga saan? Dinto nga nakadado ti dinawdawat mo kanyak sa kalpasan na paayan nakmadlaeng. Pasensya ka na manong Jimmy. Ken di lang mabalin nga agawid kan. Kaya't kunti agina na manong.
Abi itlaeng, umaya kon. Kas kalakit la nauraman nga agkat katok aya. Umayen! Umayen! Ay, manong pijong. Agpaiso ko di tinatamag ko, Nicole. Ha? Anya tinatamag mo, manong pijong? Nga sinong bata mo ni Kobe? Diti ba isang agar-arab king ka? Ha? Agsao ka? When manong agpaiso? Isublim ka niya, diti 20 mil ngintag ko. Ha? Awanin na manong. Nagastos kong ginaigatan kong di materyales nga pang sukat mi ti atep ti balay mi. Linuklo ko naklaeng. Saan ka kalinoko manong pijong? Si kati nagdisngudong nga mangtid kanyak ti 20 mil. Saan ko pit nga tinawat king ka? Una, nagdiskuduan ka ng tidking ka dahil nga kantidad, tatunggal ag sa uka idikit kaslada namnamak iti ayat mo. Ang imawaw magayam. Linukluko naklaeng. Saan ka linuko manong pijong? Pasensya ka na ano saan man nga si kati inayat ko. Kendi la mabalin kat agawid kan manong pijong. Kaya't kunti aginana. Nakaragdagsakak manin, Kobe, baby. Naparagsaknak manin itangang gundaway. Awan ti anyaman na, baby. Nakalalain ka nga talaga. Nakapapaot ti pa ng paragsak mo kanyak. Sa anak lang ang namitlong nga naglipas, naminpat, naminpiton sa apay kit di. Diyan pa kiti mabilangin. Talaga nga ipatpatig ka ulay, so nga paragsakin ka. Bandugak. Alakit agyaman ti pa ng paragsak mo kanyak. Jack nagbidot nga si kati pinilik, baby. Kasta unay tiragsak ko. I love you so much, baby. I love you so much too, baby. Ha? Apeng nga rin nagsinnaay ka, baby. Awan day ti, baby. Naliday ti lang ang baby. Ada ka di problema? Ada nga rod, baby. Ibagam kanyak, Anya ti problema? Ibagam kanyak, baka matulungan ka. Ni ngamin ko, Ni nanang ko masaksakit. Ket awan ti pagpa-check up na ken igatang nat agas na ken adat sa dapat ti magatang nga masapol. Ket anya ti masapol mo nga ron? Awang amin ti mabaling ko nga maisalda nga dadya balay. Nailakok mo dati kakaiso na nga dua baboy kon. Iso ti inggatang ko iti ti baro nga cellphone mo. Agri ka. Di la mabalin ti umutang king ka, baby. Bayadag tumadlaing ito nadda kwartak. Ha? Mano ka ti masapol mo? Medyo dakkel eh. Ngim okay lang no awan ti may pabulod mo. Ipadas ko latan ti umutang iti sa bali nga tao. Gari ka. Dapim kit di nabati nga basit te inted ni Manong Pijong iti. Manot na bati. Adan sapay na sorok nga 3,000. Ingatan ko ngamin ti atep ti balay mi tay duma. Kurang Kurang day ta 3,000. Bababa mo latan. Umutak latan iti sa bali. Saan? Saan ka latan ngumutang iti sa bali, baby? Aguri ka tadama pong ko alaen. Dagitoy. Ingka isalda dagitoy bracelet ken kwentas. Agpaiso dagitoy? Wen, nagpaiso data gold data. Manong nga ti pa kay saldaan na dagita, baby. Tsak manam mo. Adamat siguro 10,000 nabalor ka lumit dagita kung dati agar-arim kanya kiti nga nangted ka data. 3,000. Data igem mo. Sa no 10,000 ti pa kay saldaan na dagita alahas. Kurang lata baby. Kurang pa. Sige okay lang. Makaamuak to latan nga mangpuno ti kurang na. Padasik to ti umutang iti sa bali. Ada amaamok nga bakla nga ada parlor na. Isun ati utangak. Baring no pa utangan Ha? Umutang ka iti bakla? Madi, baka met agkurso na daking ka dahil nga bakla, baby, Saan na mabalin nga iso ti pagutangam. Aguri ka, tadamang kalain.
Alain pa laing daytoy DSLR nga camera. Uri taman manukmet kung sa rin. Inayon mo nga isaldan Awatin da ta pawn shop dayta baby. Camera, baka kurang na ta baby. Ha? Kurang na ta? Angim na balur dayta DSLR baby. Branded pa dayta. Winang kulang amin ti doktor nga amamumi ket adanas kin nga gatangin nga aparato para kininanang. Masapul lang amin ti ag-oxygen inaldaw. Marigatan ngamin nga umangis ni nanang ko. Ha? Aguri ka nga rod. Dito ni. Dito yung laptop. Iinayin mo pa nga isalda. Wino ilakom latan, tagumatak tulat sa bali nga laptopin. Laptop. Baka kurang pa baby. Ngamin kit nangina ka ti oxygen tank. No maibos, naskin nga adadagos kasukat na. Isukat mi. Kat halos 3,000 ka no, ti inaldaw nga magastos na ag-oxygen ni ti maysa nga pasyente. Pangalalaan mi nga ro, ti 3,000 inaldaw. Ha? Kurang pa Aguri ka. Aguri ka. Dito ini. Ha? Dito yung cellphone nga inted cooking ka dito, baby. Wen, alaim latan. Iilakom latan. Orita mabalin pa daan nga cellphone ko. Umanimet siguro, baby. Wen, umanimet siguro dito yun, baby. Nakababain sa amin, baby. Saan? Basta si ka. Orita parparag sa akin, nakmet. Ag problema ka. Siyempre, no ada problema, asino nga timang tulong king ka. Kit no adan tumet problema, akit adakan tumet kasi sa sagana nga mang tulong kanyak. Saan ka di, baby? Wena, baby. Agyaman naklaunay. I love you so much, baby. Basta para king ka, baby. Para iti pamilyam. Para kadigiti tao nga napateg king ka, nakasagana ka tumulong. Alain ka nga, isalda dagitan, tapno mapacheck up mo ni nanang mo. Ken magatang mo digiti agas ken dadto mapenganas ken na magatang. Thank you nga talaga, baby, Jack amon ti aramidek no awang ka. Bayam ta supapakag to ti kinasayaat mo kanyak. Ken siyempre isublik to amin king kadagito Uray sa anin. Ala, pag tinulungan talatan. Okay? Saan kumit kiding orayan ti supapak mo, baby? Actually, tong galag ka naigtakit. Nabalbalor pa iti maipapaay mo nga ragsak kanyak im dagita nga bambanag. Uray ta inted na matla kanyak dagita. Ala nga rutin, inka nga rutin, baby. Thank you, baby. Akan anad ka gaguri ka, baby. Adda ko mapay may nga kidawik, baby. Anya, baby. Kabay alaklaki tikit. Ibagam taited ko. Samo kid di nga raskin nga ited. Buludek laeng. Ti anya buludem. Buludek man data motor mo, baby ta. Tapno alisto ka makadanon niti pangisalda ka dagito inted mo nga gamit. Isupay data pag plete-pletek. Isublik to metlaeng tuno rabi no saan nga ito rabi tuno bigat. Sige baby. Sure. Amo meti ang titulbek. Ken alaem pwede ti pasurot na nga nangina nga helmet. Karaman nga inted ni Manong Pidyong dayta. Evo nga helmet dayta nangina dayta. Saan mo ngiramraman nga ilako dayta helmet baby? Siyempre agad saan na, baby? Anyan to pengar ti pag helmet mo. Kunaklaeng. Ala nga rod, inka nga rod din. Okay, baby. I love you so much, baby. I love you so much too, baby. Shout out kay ni Zenny Marcagente, Nenita San Juan. Ikasin Leo Vidagio, Stameten, Tita Leonida Vidal, and Philip Pablo. Happy watching. Inururay ko nga rod, ti panagsubli ni Kobe Casinyo. Ako nana, no saan nga iti daytang rabi iti daytang aldaw, agsubli to kabigatan na. Ang iti makadakes ka sinyong rabii pailaeng, iti tatawagak kumay sunak at jakmot matawaganin. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Api nga nakaidip mo dito yung mesa nga cellphone na. Iti SIM card na. Tawagak man dito globe na. The subscriber cannot be reached. Please try again later.
The subscriber cannot be reached. Please try again later. Ha? Pati dito globe na. Unattended cannot be reached. Abi nga ta. Diyos ko. I-message ko malaingin. I-chat ko latan ti messenger. Ha? Jackmot ma-message yan. Api nga naka-block na kasamat din. Ha? Facebook user mo tinagyan dito eh. Na, aguri ka man. Kita man iti profile na. Jackmot masapulan ti profile nan. Napanan na natin Facebook profile nan ni Kobe. Diyos ko. Alam mo, danagan ang matin. Api nga kastoy. Diyos ko. Kobe. Intaray ng samatin. Nagiti koleksyon ko. Nagiti nagregalo na kanyak. Diyos ko, pati motor. Diyos ko. Saan ko ma, Diyos ko? Kaskas di nga saan ko matawagan, tituwa nga cellphone number, wano SIM card number ni Kobe. Kastameten nga nagtali na ed nga naka-deactivate ti Facebook na. Nga jak pa di nakaturturog ka sinyong iti daytang agpatnag. Kaya't ko nga bigat ko man, aglawag ko man, kaya't ko nga sapulen ti ayan ni Kobe. Amok ti lugar da, amok ti barangay da, ngam jak amo di balay da. Jak amo ti eksakto nga balay da, ta dinakbot pa intugot sa jay. Inkad din kung arod nga mapanak iti dayta nga bigat iti balay da mismo. Tay nakitain na baka da ni Kobe jay, baka ada na madi nga napasamak king kuana. Ag nervyosak pekid din, ta amang ano na aksidente, kat naperdi ti cellphone na, iso nga jak matawagan, ang MJ Facebook na. Kasano ko mga makapag-deactivate when ma-block na. Nung nadisgrasya laeng. Diyos ko, saan ko mga nadisgrasya? Angin, numan saan nga nadisgrasya? Anyang rason no api nga jak makontak? Anyang rason no api nga saan nga nagsubli? Oh Diyos ko, saan ko mga pumudno ti atap ko? Naintaray na dagiti koleksyon ko. E di makadano na kiti balayda kasi yung nakigtutat. Tatimod ti balayda. Ala, gagangay lahat balayda. Gagangay laing ti balayda. Ngayon saan nga isot nakakigtutak. Nakigtutak, edi ta makitak ti may nga bakit, edi pagdamagak no, sa dinno ti ayan ni Kobe. Ket inyam amuna ti bagina nga isukano tinanang ni Kobe. Nanang ni Kobe? Sika tinanang ni Kobe, ma'am? Tita? Ay, wen, balasan ko. Siya tinanang ni Kobe. Naapay sa pula misuna. Ada ka di atraso na king ka. Ay, po, di kami mas daawan, no? Adaman ti atraso nan. Adaman ti naagrabyado ng taon. Nga mangsapsapol king kuana dito. Awan ni Kobe dito. Nabayag na saan nga na si Ma'am Sangpit dito yan. No, kasta tita, awan ti sakit yo? Sakit? Adaya sakit ko. Nung nakapigpig sa akin, nakabakatag iti isang repot akayo. Tanapanak na ngayo iti bantay. Sa akto pa aglaba. Mapanak to pa agmula. Agtartara ka nagpa iti dingwen. Nung uwan nga agpaiso, nakapigpig sa kayo. Apay pagarubo nga da sakit ko. Kung nangamin ni Kobe nga, da sakit yo, tita. Iso nga, ay naapo aya, nabiktima na kamat. Ay adot na biktima na akastan. Ay balasan ko. Ay apo aya. Ada sa lang nga babait, biktimain na, ada pa'y bakla. Di na minsan, may eksapol dito ay. Dati apo, Diyos ko, aya, dati nga Kobe. Saan ka di nga imay ni Kobe dito, di kalman, bueno, itay bigat. Nana, tita? Ay saan? Nabayag nga saan nga may dito? Sigurado nga makaraman ti sa uday jay. Saan lang nga sao? Talaga nga baka kabilin pa ni tatang na. Apay mo tita? Agas ano?
Inlibas na ti duwa nga baboy ni tatang na. Dati duwa nga baboy me. Nga di namin pagpagada, inlako na gayam. Ha? Uy, ado ti nakautangan na dayjay. Kasano kat na data sugarol. Mahilig nga agsugal. Dati ka mo, data online sabong, di nakaadikan nan. Ha? Tita? Uy, aya po. No sa pula misyon na dito, agsaysayang ka lang ti oras kin lingit mo, bannog mo, anak ko, balasang ko. Awan so na dito, Tsaka mo, aglimlim man siguro na. Siguro aduman ti kwartanan. Salag subli dito ikat, no, awan ti kwartanan, nga pagpakaasing, nga kaslasin no nga marigrigat, nga anya, agdram-drama. Apo aya. Tikat laing na dayjay nga manglukot tao. Ala, sige nga ron tita. Inakpe nga ron tita. Wan, ala, yapo, bayam ta, ibagak to king kuana. Nga adamanan ni may nang sapul king kuana dito, Nga apay, anya ti naala na king ka. Ada ka di, atraso na king ka, balasan ko. Babayaan nyo latan, tita. Sa pulek na taisunan. Ala, sige. Apag talikod ko kasin yung nagarubo sa dagos dagiti luwag. Tilalaki nga ipatpateg ko unay-unay. Tilalaki nga mangmangted tiragsak kanyak. Isumatlagayam ti mangparik na kanyak. Iti kasta unay nga sakit. Sakit kin saem. Talinuklo ko naklagayam. Nagdamdamag aggarod kadagiti tattao nga posible nga makaibaga kanyak ti impormasyon nga pakasapulak ken kuana ket bayad iti panagdamdamag ko ket adupay tinaamuak nga madi nga aramid na. Kasta kano makilibin kano iti babakla wenno bakit nga baknang ket kwartaan na amin nida. Isumat lang nga idisakti ka relasyon na kasla may bisbisinan launay. Kasla mabisbisinan launay itikas kanyak kinapintas na babae. Tagayam napatpatig king kuana ti material abanag ti kwarta. Ngimti siyak. Kasin yung dahito ti problema. Nagbidutak ket ung tanak manin ni nanang. Kasla awanin ti talek ko pa yung agayat ka dagiti lalaki. Kasla kayat kun nga padasen dagiti medyo laklakay. Nga dakwartana. Sigurado ka di dakwartaan. Sigurado nga di dakpagbagasan. Sigurado nga di daklokwen. Ang imanaragsakak tungata. Kasin yung balakadan dakman, no, pay ado digiti nagbalin nga bidot ko, no, ado digiti desisyon ko nga madi. Namnamaik nga damat maited yung kanyak nga napinta sa balakad. Kat sapay kumata, dahito nga surat ko, kat ada na ibati na nga adal, liw-liwaken pagsarmingan tibiyag, kadagiti aming nga nagbuyak nga nagdingeg. Kaya nagyaman akmet ken kakasin ti anos mo nga nangurnos, nang ibasa ken nang idrama, dati pakasaritaan ti parikot ko. More power to your program and God bless everyone. To'y agbababawi Nicole, iti Ilocos Norte. Ken